Hola hermanos y amigos, mira, hoy está nevando aquí al mercado de la Reina, al Gran Vía donde trabajo yo. Y mira, yo sin nada. Snowing, baby. Snowing. Él está mi hermano Bebon ahí, mira. Snowing, baby. Ang lamig-lamig dito kasi ang lamig kasi nag-i-snow dra. Ay, guys. Guys, you know this? It's snowing. Look. Lamig. Renato. Está nevando. Sí, estoy grabando, mira. Mira. Cheryl, ven. Vamos fuera. Hace frío, no te enfermas, bendito, mira. Me da igual que me enfermo, es la primera vez que veo nieve. Hello guys, nandito kami ngayon sa Gran Via. Ito ang sinasabi, snowing in the... Oh, parang hindi naman nakalata, kaya lang, o tignan nyo, may snow, di ba? Ay, natabunan. O, di ba? Nag-i-snow. Welcome, ice. Alis na ako. Punta na ako magtrabaho kasi ngayon. Tignan nyo, nag-a-ice base. Lamig. Naligo na ako ng ice. Hi. Hi, ice baby. Ice, ice baby. Ting, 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 tiriring, ting. Bye, bye, baby. Ting, ting, ting. Nag-i-snow talaga, bye. Bye-bye.